Аԥсны Жәлар Реизара уажәтәи ааԥхьара анапхгаратә сааҭ иахьада имҩаԥырымгаӡацызт, аха ушьҭарнахыс мызкахьы знык иалаҳгалоит, аиҳабыра рхаҭарнакцәа ааԥхьара раҳҭалоит ҳәа еибырҳәеит адепутатцәа. Уи ахықәкы аҳәынҭқарра ахьӡарақәеи аԥынгылақәеи рылацәажәара ауп. Жәлар Реизара аԥхьатәи асас Аԥсны аҵараминистр Инал Габлиа. Адепутатцәа аминистр иҽҟа ирыман имаҷымкәа азҵаарақәа ҳтәыла аҵарадырра асистема аганахьала. Раԥхьатәи азҵаара азкын аҵаразы азакәан апроект. Раԥхьа игылоуп аҵара асистема иазку азакәан. Уи даара ихаданы ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, кыр шықәса ҳалацәажәоит. Ижәдыруеит, аибашьра ашьҭахь иара макьана иҳадҳамкылаӡац, иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, кыр шықәса уажәы сара аҵара аминистрра аҿы аус зуеижьҭеи ҳалацәажәоит, аспециалистцәа агәыԥ иаԥаҳҵаз рус нарыгӡеит. Сгәыӷуеит, аҵара акомитет апарламент аҿы иҟоу уигьы ргәаанагара, абас ҳгәаанагара еилаҵаны акы ахьы ҳкылсып. Сынтәагьы сгәыӷуеит убри азакәан ушьҭа аҩбатәи аԥхьараҿы иҳадаҳкылоит, ҳарҵаҩцәа реквалификациа ашьҭыхразы. Уигьы кыр шықәса ҳаҿуп рхаҭа азҵаара аӡбара. Избанзар, ижәдыруеит, рхаҭа амаҭәар мацара, мамзаргьы асааҭқәа ацуҵар, акгьы унаҭаӡом, иара ахаҭа арҵаҩы дазыҟамҵазар. Изхысҳәаауа, абарҭ азҵаарақәа даара иԥшьуп. Азакәан уи хазы, арҵаҩы изаҟаҵара хазы, нас иара ахаҭа амаҭәар азнеишьа хазы. Адепутатцәа ирыдыркылаз уажә сынтәа ишәылшозар, уи аус даараӡа ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аԥсны аҵараминистр Инал Габлиа иажәахә иацҵо дазааҭгылеит иҿыцу арҵагатә материал изызҳауа абиԥара рыҭаразы аусурақәа шцо. Хаҭала иаҳҳәозар, ҳҳәынҭқарратә бызшәа аҩаӡара ашьҭыхразы иаԥҵан иҿыцу аматериал, ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы арҵагатә нбан аҟәыбҷа, иара иацуп аусуратә тетрадь. Инал Габлиа иажәақәа рыла, иаарласны уи ахархәарахь ирырҭоит. Ахәыҷы ашкол ахь дцаанӡа аҩышьа, аԥхашьа злаиҵаша, анбанқәа злаиҵаша, убри аҩыза аматериал иоуеит азыҟаҵаратә класс аҿы. Уигьы ҳабжьгарала убыс ҳазнеит, ашколқәа рыцыԥхьаӡа иаԥсоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит азыҟаҵаратә класс. Ахәыҷбаҳча даналга ашьҭахь, ашкол ахь днеиаанӡа убри абжьаратә маҭәарқәа ахьиҵаша. Амш аусхәаԥштәы аҿы аҩбатәи зҵаараны иарбан амилаҭтә ҵарадырра аконцепциа азхьаԥшра. Аҵаратә система аиӷьтәразы аҵыԥхгьы азҵаара шьҭырххьан. Дарбан хәыҷу иаҳааӡарц иаҳҭаху, ахәыҷы ашкол даналго иарбан лҵшәоу ҳаззыԥшу, абарҭи аҵарадырраҿы ауаажәлар азыргәамҵуа егьырҭ азҵаарақәеи арбоуп аҵараминистрра Жәлар Реизара адепутатцәа ирыднагало аконцепциаҿы. Хазы иалаҳкааит апроект иахьатәи ашкол иҿыцу, аамҭа иашьашәало ашкол ҳәа. Иахьагьы ишәыдызгалар сҭахуп, ҿырԥшыгас иаазгоит актәи абжьаратә школ Аҟәа иҳамоу. Уа иаҳарбеит убри аҩыза азнеишьа, ашколи ахәыҷбаҳчеи иахьеидҳәалоу. Ижәдыруеит, уа ашкол авараҿы игылан анкьа ахәыҷбаҳча, уажәы игәыгәҭажьны иҟоуп. Убыс ҳаазхәыцны, ҳаспециалистцәа, архитекторцәа ҳрызҵааны, иауоума абарҭ ахыбрақәа реидҵара? Уа аҭагылазаашьа маншәалоуп. Абра, иаҳҳәап, акорпус ҿыц адыргыланы, алагарҭатә классқәа, аиҵбыратә классқәа хазы, аиҳабыратә хазы, нас ахәыҷбаҳча. Ҳамаӡам убри аҩыза ацҳа. Ахәыҷы дахьнеиуа, иаҳҳәап, арҵаҩы актәи класс ахь дидикылозар, ахәыҷбаҳча антәи даннеиуа, издырӡом илшарақәа, ирымаӡам аимадара. Сызлагарц, исҳәарц исҭаху, иаҳҭахыда иҳааӡарц иахьа ахәыҷы аҭаацәа днаганы ахәыҷбаҳча данарҭа, ашкол, аҵараиурҭа ду даналгалак, аҷкәын, аԥсуа ҷкәын, аԥсуа ҭыԥҳа, хәыцрыла, ԥсыуала ихәыцуа ауаҩы дҳаурц азыҳәан иҟаҳҵар акәу? Сара уажәы уи аганахь сҵарауаҩӡам, акызаҵәык ишәасҳәо убри ауп, ахәыҷы, ахәыҷбаҳча днаган драҳҭоит аԥсшәа бызшәа здыруа ахәыҷы, уи аҩыза афактқәа аԥса иаазгаӡом ҳәан-сҳәанла. Уантәи дҳауеит ахәыҷы аԥсшәа ихашҭны. Дцоит ашкол ахь. Абра Инал Соломон-иԥа иуҳәоз саҳауан, абра еидыргыланы ахәыҷбаҳча, ашкол иҟаҳҵо. Уи ахыбрақәа акагьы аӡбаӡом. Сара агәра ганы сыҟоуп, сиздыруеит, са схәыҷқәа асадик аҿы ианназгаз аԥсшәа зынӡа ирыздырӡомызт, израцәажәаӡомызт уа. Уантәи ахәыҷқәа асадик аҟынтә идәылҵит, аурысшәа ҷҷаҳәа иҳәо, аԥсыуала ихәыцӡом ахәыҷқәа, Ҳхәыҷқәа ԥсуала ихәыцӡом, макьана ахәыҷқәа ԥсуала иахьхәыцуа аҭыԥқәа ыҟоуп. Убрахь шәхы ишәылшо зегьы убрахь ишәырхароуп. Хәба иоуны даауеит, даԥхьоит, даԥхьоит. Изеилкааӡом. Ҿарҳәала иҵоит ажәеинраала. Хәба иоуеит, абри хәба зишәҭои, ауаҩы, арҵаҩы? Апроблемақәа рацәоуп. Инал Габлиа иҳәеит аконцепциаҿы убасгьы ишадырбаз ҳаамҭа иақәшәо IT технологиақәа рызхьаԥшра азҵаара. Уи ахырхарҭа аԥыжәара амоуп ҳаамҭазы аҳәаанырцә ашколқәа рҟны. Аминистр игәаанагарала, ҳа ҳзгьы уи алагалара шьаҿа бзиахон. Уи адагьы аконцепциаҿы иарбоуп аелектронтә амшынҵа, аҭаацәеи ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи ахәыҷы ихәшьарақәа еицырбо аҟаҵара. Аконцепциа убасгьы иагәылоуп арҵаҩцәа разыҟаҵаразы ацентр аиҿкаара, иара иахылҿиаароуп еиуеиԥшым асеминарқәа рымҩаԥгара, арҵаҩцәа рпрофессионалтә ҩаӡара ашьҭыхра. Ацентр доунашьҭыроуп ҳаамҭа иақәшәо арҵаҩы, иҳәеит аминистр. Жәлар Реизара адепутат Инар Гыцба аминистр иахь азҵаара иҭиит, иарбан усуроу имҩаԥнаго аҵара аминистрра ашкол аҵаҩы ихаҿра ашьақәгылараҿы аԥсуара илааӡараҿы ҳәа. Уи азҵаара аҭак ҟаҵо аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа иазгәалҭеит, иаарласны ҩышықәса ирылагӡаны ашколқәа рҿы ҿыцны ишалагалахо амаҭәар аԥсуара. Уи аганахьала апрограмма шьақәдыргылахьеит, ахарҭәаара иаҿуп. Иара ашәҟәы хаҿрала аиқәыршәара аамҭагьы аҭахуп ҳәа азгәалҭеит Ада Кәарҷелиаԥҳа. Инал Габлиа аамҭақәак раԥхьа ииҳәахьаз аԥсуа хәыҷы аԥсуа школ даднакылароуп ҳәа ажәалагала Жәлар Реизара адепутат Кан Кәарҷиа ахҳәаа азыҟаиҵеит. Абра уара уаналагоз аламҭалаз убра алагалажәа бзиа ҟауҵеит, нас, абри ԥҟаран иудукыларц азыҳәаны, аԥсуаа дахьыҟазаалак Аԥсны дынхозар, аԥсуа школ ахь дҭалароуп ҳәа. Бизаҟазма? Аха убра адгылара умоуӡеит, изакәу сыздырам изыхҟьаз, ашаҩ иаҿагылаз ҟалеит ҳәа соуп, егьиуп. Убри даара сисгәаԥхеит, убри изы аԥҟара. Уи, са ишеилыскааз ала, уи аԥсуаа школ, аԥсуаа школ ахь аԥсуаа рыда аӡәгьы дцар ҟалаӡом ҳәа акәӡам. Аԥсуаа уи закәанла дцароуп. Егьирахь егьырҭ ажәа, егьырҭ, значит, иҟоу даурысума, дерманума, дагыруама, дақырҭуама, иҭахызар, уи мап ицәаҳкӡом, аха егьи ԥҟараны аԥсуаа даԥсыуоуп ҳәа ақьаад имазар, даԥсыуоуп ҳәа ихы иԥхьаӡозар, иан, иаб, иара ус данызар, ашәҟәаҟны, абри закәанла аԥсуа школ ахь ицо абри ҟаҳҵароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩстәи азҵаара азкын Аԥсны аҵара аминистрра ҳтәыла ашколқәа рҿы аматематикеи агеометриеи рмаҭәарала аԥышәарақәа ралагаларазы иҟанаҵаз адҵа. Уи аганахьала ҩаԥхьа ацәажәарақәа рацәахеит. Егьи ҳгәы иҭамызт абас аҿагылара ҟалоит ҳәа, изгәамԥхо ҟалоит ҳәа, уи зегьы зынӡаск ҳхы иҭаӡамызт. Ҳахьеилацәажәоз, аспециалистцәа ҳахьеилацәажәоз, абас ҳахәаԥшит, адҵақәа ҟаӡамызт, избан изаҟамыз? Саргьы сразҵааит, уажәы ҳаҟәша аиҳабы слазҵааит, уажәы 10-тәи акласс аҿы акы лырбеит адҵақәа рҿы. Нас 11-тәи акласс иаԥсаӡами? Ну, убас ҳахьеицәажәоз, ҳаизаҳгеит, ҳаицәажәеит, ҳаизхәыцит. Нас аԥҟара аӡбара ҳалагеит, фымз рыҩныҵҟа иадхалеит аспециалистцәа, аԥхьа ирылаҳәан, иҟалоит, имариаӡоу адҵақәа, ишәҳасабыртә еиԥш, еизаҟашәҵала, шәмаашьан, аус шәула, аамҭа шәымгам ҳәа. Убыс ҳазнеит. Сентиабр инаркны адырра зегьы ирыман, аҽазыҟаҵара иаҿын. Нас убри ауп ҵакыс иамаз. Аргылаҩцәа ҳҭахызар, аинженерцәа ҳҭахызар, ари ихадоу маҭәар ҳазнеироуп маҷ-маҷ, маҷ-маҷ ишьҭыхуа, ишьҭыхуа. Жәлар Реизара адепутат Наур Нарманиа ари азҵаара дазааҭгыло иҳәеит, иҟаҵаз адҵала аԥышәарақәа арҭ амаҭәарқәа рыҩаӡара шышьҭырхуа, аха иалырхыз аформат ииашам ҳәа иҳәоит. Наур Нарманиа иазгәеиҭеит, 370-ҩык арҵаҩцәа рахьынтә 159-ҩык мап шацәыркыз, рнапы шаҵарҩыз аиҳабыратә классқәа рҿы арҭ амаҭәарқәа рыла аԥышәара рымҭиразы. Мап зкыз арҵаҩцәа уи ахаҭыԥан даҽа форматк иазхьаԥшит, агеометриа амаҭәар 10-тәи акласс аҟны аԥышәарак аҳасабала аҿырҳәала мацара алагаларазы. Аха ари макьана ажәалагалоуп. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.